As I don marry so, na better better things I want to dey talk. So one of my friend go buy dog, 400,000, security dog, 400,000. The dog dey first am sleep. So Coming up on stage is another original Warri boy. This one, his madness is on another level. Ladies and gentlemen, I don't know if you love him as much as I love him. Show some love. Put your hands together for our own. It goes by the name Mr. Paul. How we do you now? As you just la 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 inside us. Thank you, DJ. No, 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 no. I don't want talk rubbish. I beg, I beg, I beg. No, see, I told you guys, see. I don marry now. He just got married, so he doesn't say rubbish anymore. Yeah, yeah. He's sane now. I don normal now. I don So enjoy the insanity. Please, I beg, I beg, I beg. Warri. Yeah, that's my last cut. Happy birthday, boss. I no know say things still dey for Warri like this. Pepper, pepper. Pepper, one na 50 naira. One, how dem dey call am? One, no be atarodo dem dey call that pepper. Fresh pepper, one, 200 naira. Pepper wey my ex show me for free. No, the thing surprise me. Na dem dey sell 150 naira. Something wey be say my ex show me free. Na dem dey sell. Ah, no, no, no. When people dey complain say Peter Obi is very stingy, he is stingy, he is that. Una no dey read Bible. Go read the book of Acts chapter 3. Bible say Peter and one other disciple, dem dey wan enter the temple. Na dem see one cripple for gate. Na Peter tell am say, "Me no get shishi." That one na Peter for Bible. He say he no get shishi. Then imagine Peter wey come be Obi, Igbo man. Oh, hey, my God, yeah, yeah. No pull a wow. No let me vex for you for that. No, serious. Why yeye man for Lagos go bank say he wan use, dem say make he find him next of kin. So he come use person take do next of kin. So, but the next of kin come die before him wey use the person take do. No, na better this one, e happen na. E no dey happen like that. So, you know how many people wey dem use take do next of kin wey dem keep for Ijaw and Itsekiri fight? So bank come tell am say, "Your next of kin don die o, how you do now?" So the guy come dey go round dey find next of kin. He use another person do that one sef die. So dem come say, be like the guy dey use him next of kin dey do ritual. And bank say he must find next of kin because e get money wey dem wan approve, right? He must find next of kin before dem approve. So the guy come dey go round dey beg people, "Please, can you be my next of kin?" And people don hear the news na say, "Ah, you are a rich." So the guy come go tell bank say he wan use himself take do next of kin. Bank say e no work. So because he use this his thumbprint take press am, he use the other thumbprint press am. So they say na the same thing, na one person. E can't work. So this guy still dey find next of kin. He go meet him father, him father say, "Never." You know, so everybody reject. First time I dey say they reject to be next of kin. And the guy get money o. So, but people know say if you use it take do next of kin, you must die. So na the guy come go Ejeba go find their juju for there for. This one no be anyhow now. Make una let me talk now. Okay, make I leave next of kin now. If I just dey see say una dey think say na rubbish, I just, because as I don marry so na better better things I want to dey talk. So one of my friend go buy dog, 400,000, security dog, 400,000. The dog dey first am sleep. So Oh, thank you, my brother. So I come go visit am. Say, oh boy, he say, how much you buy this? He say, na 400,000. He say, my brother, dog dey first am sleep o. For afternoon, one day we sit down, the dog dey sleep. So dog come dey dream say dem come rob the dam dam. I no dey go anywhere, una go hear rubbish now. So as the dog dey dream, na the owner come say make he tell the dog make dog pursue the thief. So the dog come dey pursue, the dog come get muscle pull. Una go hear today na. Yes. So Mami Water go donate blood, yes. Hey, I get to my friends. Oh, una no believe say Mami Water fit donate blood? Dem dey donate blood. Hey, see my, you go lost now. You go lost. Just come like that. Shoo. Jubilee, man, you too much. That guy dey sell car, na he sell my first car for me. Abeg, make una clap for am. Na car he dey sell. He just wan advertise am. He dey sell car. So, last last, make I just talk this one because this one happen. So I know all wetin I dey talk since. Ah, I don tire for Warri people. Ah, see people wey plan me corner. Na 20 you give me o. Be like say you dey find wetin no dey find you. So as I was saying, check or just try type am now.